Max Payne er tussugott reboot. Kláraðu þáttinn fótið þinn. Mér er Reykjadal. Ég heiti Arnar. Ég heiti Hilmar. Og í dag erum við komin til að tala um annar leik sem engin bjóst þegar myndi gerast. Aftur var óþór að gera. Max Payne 3. Við vorum búin að ljúka, segja bæ, fullkomlega karakterinn. Tvisvar. Já, og svo núna kemur 3 og þá er þeir fullkomlega búin að henda út öllum noir feelingum sem að, var trademark leiksins. Það var það sem allir elskuðu við að noir feelingum sem að, Já, og þú ert líka að gleyma að henda út alvarlegu sögu, alvarlegum karakter og almennilegu sögu sem sögusviði. Sögusviði var ágætt, þetta er bara stupid action mynd. Það er allan tíman að auglýsa það sem stupid action mynd. Núna er fullkomlega búið að gefa skítið allt hjarta sem var í upphæðu sögunni. Núna er meira bara svona einbeitt að hvernig Max er að lifa eftir allt shitið sem gerist fyrir hann. Spoiler alert, hann drekkur og leiðilegur. Virkilega mikið. Og hún líkar mjög vel við verkjadöfl. En svo við vorum ekki búin að fatta, ok, hann, já, aftur, spoiler alert, hann er pillpopper. við erum að tala dimensions í karakter. Ég tek pillur, ég drekk og ég hata heiminn. Þetta er basically sem, hann er ekkit eftir á honum. Skynja þau líka ekki það vel við Max okkar. Ekki þennan Max. Ég líka vel við Max sem var að berjast fyrir ástinni sinni og berjast fyrir sjálfu sér á sinna hátt. En hann er að berjast fyrir paycheck. Hann er að berjast fyrir paycheck fyrir bús og hann getur loksins dáður áfengistræðu þetta í hot. Núna er sagan þannig að þú ert lífvörður í San Paolo. Fyrir, og þú veist, þú færa skemmtilega hlutverk er að venda bara fólk sem er beint úr Jersey Shore. Jersey Shore fólkið er fólkið sem þið átt ekki að vænt um. Það er basically nýja fjölskyldans Max. Og það gerir ógeðslega mikið heimskulegum ákvörðunum. En nótanum það, spilun leiksi, spilun er alltaf sem að Rockstar klikka ekki á. Þú veist, þeir gera smáilega galla en þú getur aldrei sagt það er klúðrið. Hvernig finnst þið breytingin með bætingarna sem voru í leiknum sjálfum, þú veist, þegar maður fínpústi það? Allt frá grafískum updates yfir í sko bara hvernig levelin eru settu. En spilinu var góð, þegar þau voru slow motion, þau breyttu svona smá í slow motion þegar þú skýtur þá sérðu last bullet. Fari í gæðan. Já, kljúa hauskúpuna á honum alveg, viscerally, mér leið mjög vel þegar við búin að fara í gæðan mjög pirrandi borð, skautgauir ítrekkað í hausinn, það var mjög gaman. Spiluna, þetta er allt solid, þetta er mjög solid leikur og ef þið langar að fá góðan þriðu persónu skotleik í dag, þá myndi ég alveg mæla með þessu leiks fyrir það. Ég kannan, kostur við þennan leik, með að við flesta AAA shooter sem við erum að fá núna, þessi verður raun og erfur, þú verður pirrar, þú þarft að hugsa og þarft að spara skotin. Já, okay. Þetta er kostur með við flesta leiki. Þú getur ráðið eiminu, það er enda, þeir eru búin að fullkomna það núna í síðustu skotleikjum eins og við erum að tala um Red Dead Redemption og GTA og þetta er allt saman komið frá þeim. Þeir eru með solid vélts að vinna á í þessu leikjum. Mér finnst bara það stærsta sem þeir gerðu var grafík, finnst þannig, mér finnst það mjög fallega leikjum. Grafíkin, Jesus Kristur, maður verður bara hrósaðum fyrir það. Ég hef sjaldan, það er aldrei áður í leik sem ég muni svona vel. Bara í fersku minni, það atriðin, sjálfa milli spilun og leiksins sjálfs eru fullkomin. Nei, reyndar ekki fullkomin. Það sem er versta við og það sem er versta við að grafíkin er fullkomin, aesthetic er komið út í fucking bull. Ruglið á þessu video shitti, ég bókstur þetta pása leikinn tvisunum svo ég þyrfti ekki, finnst það væri ekki að æla. Þetta video, dæmi, bara buggaði mig. Það eru bara gæmis að þú sem buggast yfir. Já, og fólk með fucking flóaveiki, ég meina hvað, shit. Þú sérst þetta alveg hvað þeir voru að gera, þeir voru að breyta útliðir á sjálfum heiminum, þeir reyna að gera nýtt, þeir reyna að endurbúta, náttúrulega út af því að Remedy sjálfir sem að upphaflega gerðu Max Payne og eru aðalega mastermind í bakveðan, þeir eru hættir. Þeir eru bókstar búin að gefa Max Payne til Rockstar, þannig að Rockstar þurfti að breyta heiminum eitthvað smá, þeir hafa ekki sömu gæði sem eru að gera það. Já, það gefur þess að ekki fullt leiði að breyta algjöru öllu í eitthvað mjög lélegt aesthetic. Hann er ekki lengur sjálfis, hann er ekki lengur sjálfis. Ég veit hann ekki, þetta er svo þeir um það, ég er ekki að tala grafíkina, ég er að tala lookið. Meni, þetta er svo, grafíkin og lookið í Team Fortress var þetta breytt frá Team Fortress 1 yfir í Team Fortress 2. En það var vel gert, þetta er svo að fara aftur á bak og fara í gamla Team Fortress lookið. Langar að skella að loka einhverná? Mitt lokadæmi er, þetta er góður, competent shooter. Og örglega með betri fyrir persónu skotlingi sem getur fengið af árinu. Hann er fallegur en samt ekki. En það breytir samt ekki því að mér líkar ekki við hennar leika því ég, já, þetta var skel fyrir mér. En hann er algjörlega heilalaus og komin á þann punkt að þetta er bara orðið pirrandi að fylgjast með þessum karakter.
að ég bara nefnt ekki að halda áfram með hann bara svona, maður svona nefnt ekki að halda áfram með hann kall ég gef þessu leik 5 Fyrir mér, þá Max Payne komin aftur það vantar bara sögur sem okkur ekki samum hraðin á sögunni og leiknum sjálfum er alveg fullkomin útliti fannst mér að vera skemmtilegt og jafnvel gritt í skrítin cutscene fannst mér skemmtileg ég gef honum 8 þetta er ánvega bara shooter sem ég vil að fleiri fara í directionið að hafa skemmtilegt skotkerfi í honum í staðan fyrir að hafa first person shooter hallway simulator Max Payne, now with 50% more melodrama That's right, it's great, that's bacon, hobbit bacon here What the hell is that?